Oh, Mama P. Esther, hold on. You ask me question. Let me talk. Oh. Okay, You say wetin everything wey you talk about my children, whether na true. It's not true. Na im mouth to take talk wetin you do. Okay, why you come believe that kind of person, Mama? Why you come believe that kind of person? Na the time wey the truth wan take come and make Monica go swear, make it for clean. Okay, you wait. See, your husband don be like Wait now. Like biscuit bowl finish. Wait, wait. Una know why una for dey blame me? It to say You get good at mama. E just call you na your mind don melt. Wait, no let your mind melt. It to say You no be me o. No be you. Okay, my mind. You get good mind, just melt you. No, you don't have to do it, mama. Esther, I don't know how to shout. When somebody is intelligent woman, abi, when somebody dey talk, you let her finish. Okay, ma. Listen. Okay. As he finish just now, he say he do threesome. He no deny. I say where you agree this threesome means that one wey Obo dey talk, it's very hard for agree. Anybody wey say if I agree, he not do am. It's very hard for you to agree that. E dey hard. I know say e very hard, but Obo talk am na say e do am. This threesome wey he agree so, he don dey agree since o. No be today. No, he never ever agree. No, no, no. Because this TikTok come go viral. No be with this guy. He don agree. Lolo dey here now. He never want to say he no dey do threesome. So na so you still agree, mama. You just tell her the truth. Me I talk him, na where I dey go. Dey zaga zaga one, na you come carry trophy. Lekwe, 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 lekwe. Na you come carry trophy. Monica, all the cause wey you cause, dey zaga zaga, na im platform you go come go cry last. Iyokpo. Wagumeka gbe pada ne. Wagumeka gbe pada. Because Mama B wan open im nyash. Mama B don dey zolo, zolo, zolo. E wan go break Mama B mouth. Esther, Esther, Esther. Ma. No be open nyash. Lolo dey here. You know say na me dey press akpikora from back. Let me dey talk now. This is me and you dey talk now. E wan come cover your mouth, Mama B. E no wan come cover your mouth. Lolo know me now. Lolo dey there. This is the biggest shame. Cover your mouth because you na elderly woman. That woman, we all know say na true. Say this is the biggest shame. Obo do all these things. 100%, 100. Abeg, wait first, my sister. Yeah, yeah. I don rub my pada, una don see am. Yeah, e wa gbe for one finish. Abeg, e pada gbesi. Eko bete. Since you are shameless to accept your threesome after how many decades, just kuku accept your bo own. You don first tell me, e take you 10 years plus to take accept threesome. You dey draw my name, dey put Lolekia this me. Na village I dey live. I no get anybody there. Am I koko me? My way lesbian there. Imawu there. I come meet you and your lesbobo something. Now even this obo na tell me for inside messenger wey dey poke my life, dey curse me. Say na me be the new lesbian friend wey she get, wey make body dey catch am for social media. Obo come dey curse me. I come go ask am say, wetin be this lesbian thing wey come so? No mind them. He no know. He no know. Now say, wetin person no know, e no dey bother person. Na im make me be ignore lesbian talk all these years. I no know say na true say e dey do am o. Na way to cover her shame. The time when I accuse am, you know say that girl call me for am. No be obo call me. That girl. Also, the girl talk am. He say, me no bring video come this media, come play for una. When one woman confess am for Devita, say Monica and Ambrose say that they rape that small girl. I no tell una. Una believe me? Nobody believe me. I play the audio. The woman from Devita. I hope una record all this thing o. Una dey hear am? Next year, the woman call me for Devita, talk and say, Monica and Ambrose, iya love yeke one small girl, iya ga ahwe girl ni. Monica come out, he wan do live video. He say, if they do like that, why police no arrest them? Why police no this? Na so he take cover that thing. Na him make it with Obo, they come dey quarrel because Obo don already love that girl. As Obo love that girl, they carry that girl comot. Obo come go, they come go rent house for the girl. The girl no come dey their house again. Na him they take am. Monica no get lesbobo. Na him make they go beat the girl. They go beat the girl for yas. Edede, you dey here. Tell Monica say make e come, eh? Make e open that im 2 euro car. Make e put im hand for the bonnet. Make e swear. if Obo touch her or not, make this matter for finish once and for all. Okay. If she dey here, dey watch us. Make she swear. Make she open that motor bonnet. Make she put the key. Make put the key for him mouth. Make put the key for him mouth like this. Make put the hand for on top of the car. Make swear. If wetin Obo talk about him, say na lie or na true, make swear. Put Monica, come up. If you don pack her, if you no pack her, no come. Swear with that car. If she Obo touch her, if Obo touch him breast, Obo lick him leg, tell am say make he put hand for that motor, make he swear. Say na that motor na him go kill am. Make he use am swear. For before everybody, 1,000 something dey watch am. Make he open the motor, make he take am swear. If wetin Obo talk about him, say he touch him breast or he show am him breast, he rub him empty body, he lick him leg, and she put her leg on top of Obo, If you know say you pack her, come, come. Tell am say make he put him hand on top of the, make open the motor bonnet, make open am, make put him hand for there, make swear. Make this matter finish once and for all. She don accept. Mama B, I wan come down with this one. I come with another one. I get wetin I wan tell you, Mama, I dey come. She don accept say she dey do lesbobo, na him money him take dey buy am. Eh? Fine. Make she swear Obo. We no want this nonsense for this media again. End of it. Yes. Make she use her mouth swear. Monica, if you dey hear me, yeah, come up. Like the one you say you no wan apologize. Na me be your guy. You know say na lolo na dey sweet there for inside. Who dey there? Mona no worry. Monica don dey deny lesbo. E don dey drag my enemy put for lesbo for all these years just to cover her shame and disgrace. Finally, e don come by herself confess am for here now. I am finish. The matter go end. Na him make me dey tell Esther say no be today dey talk about lesbobo na. E don dey talk am say only he no agree. Say he no agree for this Obo girlfriend oh, wey born two children for Obo. He no agree. Na today he agree to me. Very good. I agree to the public. You understand? Very good. The day wey I first bring the audio come out, she first deny am. Now he don accept. He say he pay money to enjoy himself. That they use am. That girl, he say he give the girl before he give the girl everything. Monica, e don pain you sote sote. Na the day wey you dey curse, curse him pikin, curse him mama. Na here you come run come. Na like this e take go cha cha video platform that year, go take confess. Everything Obo say about me is true. You remember? Yes. You remember? Na so e take go up cha cha platform. Yeah, okay, frustration, out of frustration. Na e take go there, go talk say everything Obo say about me is true. Make you come swear. Monica, no be quarrel here o. No, I dey go outside. No be me and I wan follow stand there. God forbid bad thing. Eh, my boy. No, no worry. Eh, but why not with it? Why not here, but we wait with it. No, we not worry. No, we not worry. Why we video who tear me? He went not. What you wear or wear swear with your motor. E na okay, but Okpaika tell am make e come down. Make I for swear with my motor. Okay, if e no come down, wetin me and that one want to dey do for here? Person wey dey deny, liar. I go swear with my motor, but I go tell you one condition. Tell me which condition. Wait, make I park. Okay. Never ni ana fo woto na egweri. Every year. Eloleke get fo woto o. Eloleke get fo woto because Eloleke No, no. Oga say we not here, bro. Monica take because he go me ya we mi no come. But Eloleke iju even you go ya to we e o amo be ashawo. So, Okpaika, listen. If you really want to be fair, be fair. If you no fair, na you know. This matter so, na you dey beg say every year go dey come out. Eh, Umemi Ropa, you know say Umemi Ropa. You no dey do me anything. If God know who I be, you might be say na he no do me nothing. Nothing. Okay. But if you take by yourself say you wan take it upon yourself, you go really do am. Don't be biased. I'm not biased here now. We never biased here now. I went there according to Lolo now. I be according to the public. Yeah, well, since we come on board, ni say, oh, when Nario boy you dig when moto no ve, oh, when I ve no, I be we me ka me we go and sit down. Okay. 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 E moto no wogwa. Okay, bonnet eh. Ito say you dey house, I say make go bring water. Oh, Mona no come, I no go come. Okay, dame ya, dame ya ni go we go na the network e go lie you na. Go me go we go. Ọwẹ ni ri obọ yi moto ghi ye vagabond. Ọwẹ ni ni vẹn dọbo yo bọ kan mẹ. Wẹ ni ka yo bọ yi moto no vẹn. Wẹ Monica ga e fie kia yo uhe. Eke rọba. Wẹ ni ka vẹn yẹn ka vọn ghi yẹn. Mẹ do vọn ghi mẹ. Wẹ ni ka yẹn ti wa lu mẹ vẹ ya na. Wẹ ni yẹn vọn ghi yẹn wẹ. Ma vẹ Monica. Lolo, you dey here? Ka Monica e yo bọ kan mẹ wọn. E Monica e yo bọ kan mọ. E Monica e si e do. E no, e Monica ga e si e sheto si yo mo he. WhatsApp audio. E Monica ga e si e sheto si yo mo he. E Monica yi ga e we threesome my Monica. Yi ga e nu e live video. Oh, Mona, wait na. Ah, Mama, please. I know what I'm doing. I don't want anybody to talk. I'm not a baby now. No. Okpaika. Okay, ide, if me, I dey with my motor now. This my Akusana wey talk, but he is blessed. This Akusana is full of truth. Is full of honesty. Is a blessed one. I no dey eat food for inside house wey God see. I go come dey deny for outside for human being. Okpaika, listen, see ya no call me aye. See ya no call me aye. Okpaika, very simple. Tiye vagabond. Tiye vagabond. Wey no mue. Okay. Tiye vagabond. Wey no mue imote ni san ni san re ni no carry osa ni. Wey no ya ri obo yo. Eke no we ni ri obo ji wo go me. Wey no vẹn, e Monica ga e zien, e deodorant e Dove yo mo he. E Monica ga e zien, e kia blackie, e ya bolo we ni wa. I ga to we. Iye blackie. Bolo we ona. Ya do e woman na. E ya we me. E ya we ni avia. Kwi ni no we gbe ni. Iye bolo avia wa. E threesome. Oi, oi, wa ru e camera. Ọ wa iwe, ọ wa ri the camera, ọ wa nya po po po. Ọ si e, a wa ma dege ese gbere gbe wo we. La wo we ni ni ta na ta ma, we no ri obo ye ke no we ni ri obo ye. Ọ̀rẹ́ ra ni, I dey listen na. No vọn ghe. Ọ wa gi vọn ghe ni vọn ghe mi, we gi mi a give a word. Lolo, we mi no ta. Owu nu we re vebo. Oya, make me comot, make e come because two of us no. Wait, na maybe no way. Owu nu we re vebo, we are vọn ni e re do vọn gobo. Marriage me right here. Lolo, owu nu we re vebo we are a threesome. We are we. Iye na zi e Dove. Iye ma e na te Dove gi ariere. Hey, ya ariere deodorant no. E deodorant e Dove na we vun extra large no ro. O mure. Extra large. Okpaika the Okay, biggest one. Large. Now you stay below it to for the first one inside. Share. Yes, man. That time my husband dey Nigeria. The hey, a big one, a big one, extra large Dove, extra large Dove. Na lemon, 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 extra large Dove. I will buy am just now for supermarket. Make I take show una this. Extra large Dove, a lemon one, omuju wepore. Ege ni oda for me ga rie Nigeria. Ona re uwaga duwa yejere. Èmi ni mẹ ọ ni mẹ nọ wẹ Monica. Owa ni ka je. Ona na ga no we. Eva ni wa nyanji. Ina ye do Monica, wait ina we ona nu we na lu to. Monica o. Ekiero. E Dove ni, e Dove ni ekiero bani. Veni e kulo, wa ga kulo ni yo. Ye ma we kulo yo we. O ma we. Ẹ o, ẹ o, okpia me hin, okwo yin hin. Ono se ye na mi me ni. Okwe jona me, jona me, jona me. Okpia me hin, okwo yin hin. Okay, now you be my inside. Yes. Na me be man, na he be woman. That's why he go dey own you, own you, own you, own you. Sometimes, eh, Egbe na gbe me, na te you own ya gbe me o. Sometimes, no, hello. Oh, guy, èmi ya ni, Na te you own èmi ya ni me ta be Monica. Una wey dey look me so. Una see say na true. See, I dey talk about it. I think I tell una say Monica na man. Na him be the man of the house. Imata mwa. Even a man or where. O si e zo ma so. Eke ni je ni. Wa we mi na na. But o we mi na na. I ga to ge we no ri obo yi mo to me. E pe. Ono si e wa ta. That's why you go dey talk. When Loleka come dey fuck everybody, wetin you come dey do? That's why when I come leave am, when I see say the toto, oh, why I everybody? Eh, na e we bo. Okay, o ma ya re ni we because o ya mu ni wa. Okay. O ya mu ni wa we. Wow. Yes. Oh, we, e jealousy we a jealous, we a jealous. Uwe be a jealous. Eh, jealousy je. Eh, jealousy. Iya iwe nínú we no do ye lapalapa. O do ye silo silo. Uwa ya, uwa yu eni ya lapalapa. Be no ze we, we, we. Uwe ni egbe ro. Eh, uwa we no. Eh, o. Yo, wo, eh, we no. They can we yo, wa be singing now. No make it stop. Drop, oh, drop, drop. Inwina we je drop. Yeah, drop e Monica inwina je. When we law, a law ne bun re, or UK. Yeah, I drop e. I drop am because as e dey there, no, e no good. So I no go fit comot food for him mouth. How many people dey here? Una wey dey insult me, una go insult me tire. How many people dey here when I dey tell una say Monica na him be the man? Monica, e dey do threesome. Monica na lesbobo. I no tell una. Monica, okwo no ra are wo wodo no. I no tell una. Ikpe abo wa hoho wa. Eso wo una Monica fans wey dey laugh me. Re, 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 re. They go una platform now. Na still my platform. They go insult my mama, insult my papa. They will still come my platform, come judge am. Are you hearing me? Una say me apologize. I no need the apology. I go bring you up now. I no need the apology. Lolo, I dey come, I will bring you up. Wait, wait, wait. It's Doworo, Doworo. Network will not let me see road. All right. Wait, yeah. Where the dokune? Okay. Another person want to come up. Amedeo, I dey come. Lolo, I dey come here. Ah, why network come dey do woro now? Abeg, go respect yourself. Oh. Okay. All right. I dey come. Neme lesbobo na no fo. Me, me, gbi wa wa we me. Okay. Ide, hold on. Mudiane, o were inwina. O were inwina. See, I no dey like wetin una dey do. Sister, hold on first. Good afternoon, ma. Listen to me. Wait first, wait first. This na shameful thing for we women. We some of our women. Madam, keep your shameful thing for yourself. Madam. Keep am for yourself for that side. Keep your shameful thing for that side. Abeg, mute that person. No be shameful thing, no. Keep your shameful thing for yourself for that side. Na today Monica don dey shout lesbobo for here. Why you no carry your mouth go tell am say na shameful thing? Stop it there. No. Nonsense. No be shameful thing. Hey, look here. No, no curse me, oh. No curse me, Lolo. No talk me the nonsense. Let me dey talk to you. Shut up. Mama P, abeg drop this woman. Drop her, make you let her. I don drop her. I don drop her. I don drop her. I don drop her. Yeah, you want for come show your power. Why you no go Monica platform go show your power? You are weird. Nonsense. Listen to me. Na the reason why I dey avoid all these kind of videos na im be this. When people dey talk serious thing, they'll turn am to laughing matter. They'll dey turn am to enyenye na saga, na saga. No be saga. Na inside my motor I dey, so na key na I hold for my hand. So I dey follow person dey do ekefa. You know wetin they call ekefa? You know wetin you go do for me? That thing when you ask Monica, say make you use the bonnet. Na me first ask am, and the word don first ask am. So na she go first do am. Me dey inside my motor. Na she go first do am because e don tey wey we dey ask am. E no go carry im shame now. Mama B, na true. Come take talk rubbish. Na true. No, you no go decide like that. Na she first talk. Na she dem dey call since all this time. Na me first bring the suggestion. So na she go first do am. If you do am, me dey inside my motor. Una never talk finish, I don go carry my key come out. May I open my bonnet for you? I go open my bonnet for you, but she go open her own swear. You dey hear me so? No be lesbobo matter they carry am come do for here. Na obo matter. But since you don carry lesbobo come, I am very, very ready for her. You dey hear me so? I am very, very ready for her. And no be the Bobo matter they carry come here. Make una no change am. I no want, but if una want, after Obo matter, we go do Les Bobo. I dey here, I dey inside my motor. Na inside motor I dey, so see am. Na the Nissan wey say dey fine, na be this guy. Oh, quarter lazy, no be matches boss. Oh, yeah, wo motor. You dey see am? Na I dey drive. Na so, na so Mama be. Make Monica come now. Una notice, una notice wetin she do? Mana, wait. Una notice wetin she do? Esther, come down. No need listen, listen. This thing wey dey here, no Listen to me. Another mouth inside. Listen to me. Make I tell una wetin she do. The minute you say make he come swear with him motor, you hear wetin he talk. This my motor that is blessed. This my motor that you don talk lie. This my, you don bless the motor. Leave the motor as the motor take dey with your life for inside. Open the bonnet and swear. We no ask you whether your matches boss he bless or he no bless. You get me now? Yeah. No be Les Bobo carry us come here. Na Obo matter carry us come here. Now I bring the suggestion. If he swear for Obo matter, then the next topic is Les Bobo. We go go for Les Bobo. Me dey inside my motor, I dey wait for am. Make he put him hand, make he swear. If he no swear am, Obo matter, all of una know say e don lie be that. Shame no let am talk am. Yes or no? People wey dey here, 2,000 people dey watch me. No, it's turn by turn. Na me carry the Obo matter, dey judge am now. Na me dey tell Monica wetin he wan do. As he come agree for the Les Bobo, na him make Lolo climb up say, ah, true true, Fina Fina, you agree say you sleep with Obo. But him dey accuse Lolo, say no be that one carry well. Na him come, Lolo come tell am say make he swear if Obo really touch him leg and touch him breast. Na him come still come up say make Lolo say I swear if he do threesome. So him wey first, the first ask am, if he swear, we no dey bias here. We no dey run. I no dey run. Monica, him wey be Monica. If Obo touch him leg, if Obo touch him breast, a motor ni fini, no gbin. Ye man na we we o. Emi no boy we mi o mi we. Me we walk Lolo climb. Em Lolo man a climb up. O kono wa e ni. O ya ro de ya sa. Mekie bonnet ne wata my no November. Mekie bonnet ne. Ge orema. This is my bonnet. Climb up and come and swear Obo own. Bastard. If you no know how to talk out, dey tell you to tell am. If Obo touch your breast as he talk, if Obo lick your leg as he talk, if you open body for Obo, ni motor na no fi no gbewe. Area ya bon ukpare. There you, emi no bo ogbobo. Phew, we are done. Yes. Then if you say make we come swear Les Bobo, no be Monica over to the next. Swear. No, well, after we'll go to Les Bobo. Then Monica No be Monica will first swear. Who talk am? No let me curse you. Princess, I go curse you too. Comot for here o. I no call you o. Princess, comot for here o. Princess, stop. All those una bias, I love this one. Comot for here o. We don't do am those days. We no dey do am again. Okay. Princess, ugwe no be esan. Iba bo she tolo tolo re. Okwu esan. Oria dokere. Owa le robo mo le yin. O robo mo le din. O robo mo ona. Ilolo na igbo imare. Na Lolo go first swear. Na igbo imare. E no matter. I'm really interested of Lolo? No talk am. No talk am. I'm not interested. Na Monica wey marry Ekpoma man, Esan man, to show example for the rest wife. Na I dey interest. Princess, we know na so una first do me last time o. Monica go dey insult me, na go join am. See my bonnet, she don open. Wetin una dey waste time for? Mona call am. We no dey do bias here. Na you go first swear. Na you go first swear. No. No be Lolo ask am make e swear. No, no be Lolo Les Bobo dey carry come o. Na Obo matter na this thing, na it, see am. E dey here, see am. Now, na VDM dey reign. Is VDM a responsible person? Upon the nonsense wey VDM dey do, shebi no woman wey you never fight. You should not see the respect. I don't want to be like them. No be that one. Na VDM matter be that. No, I know. See am. E no still bad. But na Yore, na Lolo, sorry, na Lolo finish Monica. You see am? See am, dem dey hide am. Na Lolo finish Monica. Oh. Rotty Mago. Na him make me say make e come swear. Ah, take finish am. I know na before Obo. No, wetin Obo say you take finish Monica. You know say you too sabi that thing. That time. Wetin I do? Wetin I do? Wait, na make I tell you now. When me too come up say, see wetin Monica do o, you say na like, you remember for airport? See, me I tell you, listen now. But you know say because say when, listen, me I remind you, me I remind you, listen, fight for your friend. Yes, me I remind you of one thing wey happen. When the first Obo matter come out, I no quick talk put o. Now when people come dey accuse me say I be bad friend, I be bad friend, everybody don dey talk for the matter. Lolo, now say I be no know wetin happen. She no tell me about Obo matter. I no know. So wetin una say me I talk? Now I call her, I call ask her. Da, make you tell me wetin happen between you and Obo. Then she come tell me. Now I come take do Obo video. When I do Obo video finish, Obo come dey curse me. Obo come dey kpe gogo. Who know Lolo husband? Lolo are beating the trouble, the drum of trouble. Everybody come dey say, Lolo, you don go fight trouble, you don go fight trouble. People wey know me, they go remember. Now I tell am say, if you no talk the truth, me I don comot my hand o. Now I come and tell Obo say, Obo, no matter juju wey you go do, e no go reach me because na wetin they tell me now I talk, I no add join. Monica, may I bring you come? Make you swear. I no wan dey here with her. Make Lolo If she ready to swear, make she come swear Obo matter. Na that one be the headline. If you like, you don take. E don tey wey she dey talk say na so Chelsea, na so this one, na so that one. Na today start to dey talk am. Let's bobo e dey yarn away for me. Na today start to dey talk am. Itoto no get rainbow again. Na you put AK Blackie, you no put AK Blackie. Me, I no dey run. Make you come swear. Obo yo boka where abi omo yo ba come where? Come and swear with your motto. When you finish, then I go come swear lesbian for you. You go come swear also. Finish. Na so wey be, I no dey run. I don open bonnet. Na work you do. You wan come on make you swear? Which work is Make Lolo for swear you. I don open bonnet keep for ground. See bonnet for here. Bonnet is waiting for you. Oh yeah. Tell Okpaika say you want to swear. My bonnet is waiting for you. Oh yeah now. Make you come up, come swear. Come up. Mama B, good evening. Wa to je uju ami. Wa to. I no come here, Mama B, to come support anything or to come support anybody, fight anybody, or to come join anybody. I get one thing wey I want you talk for here. Matter wey dey ground, na we go talk. I mo talk nya talk see anywhere. Yes. Matter wey dey ground so na Obo matter, and this Obo matter na we go talk. Bam. I tell mo be. If you no say na here na tell mo be or Mama, if you yourself you sit down for another matter now, it's a very, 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 very unfair something. No, not we not do another matter. Oh. No, and matter people call me for say we not do another matter. Oh. Now, Obo we see do. Now he confess. Because me dey hear lesbobo, I dey hear anything. Mama, a lesbobo is a choice. It's not a crime. A choice, you know. You want to do lesbobo with another woman wey be woman like you. It's a choice. Okpia re o awa na te awa. And okpia re o la diana we no si e hia the street na we o ye lo ye ko wo ko ye san ye yo bo mu no enwe. Ye da ye la lo akpi e pia we. Ye la lo obo, ye la lo eho. Okpia re o ta so I set if ye no ro to we ye. I mo konya kosi we do awa. E no ro to ahia ta. Ẹ dọ̀rọ̀ tọ̀ atu arisa ti fi ẹwẹ̀rẹ̀ yẹ ọgọ́ màá bẹ̀rẹ̀ ọ̀pá dẹ̀gbọ́ ọgọ́ ní àhìá ta. Ọkà wẹ́rẹ́ nà wẹ́ ọ̀làjà ọ̀dáwà zẹ́wọ́ so ọ̀gẹ̀lẹ̀ tẹ́ ọ̀bọ̀mọ́nà fi ọ̀bọ̀mọ́nà gẹ̀lẹ̀ lálọ́ ègbé ọ̀bọ̀mọ́nà gẹ̀lẹ̀ sẹ́ ẹ̀rẹ́rẹ́ nà ọ̀gẹ́ gbìnà náà sẹ́ ẹ̀ ti bù ọ̀mà rọ̀pá. Nà ọ̀rọ̀ tọ̀ ní táwa tẹ́tọ̀ fún. Without that one, I'm not gonna be. If your matter come, I'm no worry now. It's an abomination. It's an adulterous case. Anybody no ga lay ye matter now. Ogudugu oga gbe. No, not on now. I must to tell. Powerful. Only me when he Larry. Agele ni. Only me love. I don open my bonnet. That time, una remember? This my motor wey dey pepper e body. Wait, that time when I say one time when he say na so he touch my, but when I carry juju come outside, every when he come dey apologize. Princess dey here. So here, my have satellite yo talk. We no dey no do tie but that na Mama, mama be that we ho. Emi no roto na. Emi no bota na. Atu ari do tie but we oga gele ga matter. Oh, 2026 na ye life for my gbese yo. Ahia na ewe be matter na be na jebere yo. Na your boy a bonnet o. A bonnet. Oh, be na jebere yo. Yes, 30,000 years. A bonnet. 30,000 years talk. Ọ̀yàn láti ẹ̀wọ̀n dáwọ́ sẹ́wọ̀n so. Àti ìwé mama ìdè. Ọ̀ láti ẹ̀wọ̀n dáwọ́ ẹ̀dọ̀ hìyà. Ọ̀dáwọ́ sẹ́wọ̀n so. Ọ̀dọ̀ fi ọ̀pọ̀. Ọ̀fi ọ̀ ẹ̀jẹ̀. Ọ̀bẹ̀ fi ọ̀ ẹ̀dà òmùwẹ̀ náà bí ẹ̀dẹ̀. Ọwọ́ bọ́nà gèlè ní ọ̀bọ̀ àwọn bọ́nà gèlè ní ọ̀bọ̀ àwọn ọmọ ọwọ́ bá fún yẹn. Ọwọ́ gèlè mi ẹ̀rẹ́ mata náà. Atu àríkà tiẹ̀ bọ́ nínú ẹ̀ máa yá náà gbèsè yọ ẹ̀ náà fi pín àwẹ̀ yóò tọ́ yọ nẹ̀. Ọ̀fọ̀. Ọmọ rọ̀ pa ẹ̀wẹ̀ gbẹ̀ta. Ẹ̀wẹ̀ gbẹ̀ta mẹ́rin tó tà mọ̀ bọ́nà làwọ̀. Yes. According to Lawa, well, Lawa. Lawa. Na so. See am. Unwe bonnet, you know. Ovun Alawa. If you say make I beg, wetin dem dey call am? I said no, I no use that word again. That word lawa, no, I no dey talk am again. Okay, sorry. Lawa, that one walawa, about walawa. That walawa ni, ave fada mo tie na ya ni, wo de gbebere. Well, Mrs. Ele faruwa, okay, kino lawa, ya go ya lawa. Beni me ye mele farigbe. Neti lawa. Ekobete, e don tey, e don tey wey she dey use me dey cover. This one, you no go fit use me cover. You no go fit use me cover this one. No, no, say ready to swear o. You no go fit use me cover this one. Oh, come no mweke black, you mweke nekpe, lie lie, no go cover am. Well, mo boy a bonnet, get a bonnet na him voin. Why are you afraid? We are more aba. Obo yoboka, abi oma yoboka. U show e, abi uma show e. Uwe no love kebe we utaboliki abi uma we. Huh? Obo wa lo e benji. Yeah. He to say he come, na me go talk for. You know say na me be on me down. Who know wetin be on me down for Israel? E down na me. Na me for go for. He go swear am. Na me for tell you say, where your boy, if you ready, if you ready, come me. I dey here. No talk say this bless motor. No put bless on top o. No, we They just say come swear. No, e just, you no hear am wey talk am just now. They say come swear. He say this my bless motor. Iya. Bless motor. Wetin got to do with, No, he want first of all pray so that if he swear for himself, it might not work. You understand? Winner. He no, he dey fear say if me talk, he say yo. La efe, na babeta. Baba opo awa ni aswe talk ni gbise yi ti today gbagbo ma ho. Make e come put me hand. Na me talk am, na me dey here. Monica, I have to break my protocol for this. Come and put your hand. If you not swear for here, swear for your platform because all those the Felicia no we get what do tie where you tie where. Yeah, ma gu na we no awu. Yeah, no. You think say you want come, you think say you want come, you want come run come like a platform to take cover your shame and if shame don over you, people wey you vow never to talk to, will now be your defender and protector. I dey here, I break my protocol for this. No, you know say No work. All those people, they don't know, and I mean no Monica. Or you got no, or they bring her Oh. So that make you know say I get soft heart. This one no be support anybody matter. No, no be support anybody. Na ita. Ni meme ke o gele tie bo yo we obo ala bi mo pon yo we o aro bo fun menye because you don't agree for lesbo na say if with your husband dey do that girl. Wait, When I now I tell una one story before I go. When I newly meet her, eh? So she dey tell me her problem, night or dey gist for phone. One day, come call me. The day inside darkness, I dey hear your husband dey talk for there. I go say, he say, "You wan look us?" Na I say, "Wetin una dey do?" He say that they do. First talk, you say when they dey do this He say whether I want. No, the first time we first talk, I say I wan look. Now I say wetin they dey look? Husband and wife go dey do something. You wan give person. Da, da, da. Now I off my phone and go. He come go Amsterdam when with your husband quarrel. I come advise say, "No fit spoil your marriage. This is that when you go meet am on a settle." What we kwedame? Swear. Monica Ambrose. If I dey talk as Ambrose, Ekwesa Ambrose or there be pencil, they go dey ask me how e take see am. Na Amsterdam the day that day when she go settle with her husband. Very useless thing. See am, ere kwe Ambrose, ere odia. Inia, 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 inia. Now I tell them say I rebuke you too. I dey inside motor. I carry my children go swimming. Ogiavan, hot afternoon. This useless husband and wife. They are demonic too. These two. If they no see you out, they go come team up. They want come, they curse you, they drag you. Now wetin they do for Devonta? Devonta people know them now. No, e be like say that threesome, e dey make Monica feel like Because Ambrose in ekwe. Ambrose in ekwe. Man na, he say na him be man na, so he don talk am. The one wey I want make he swear put first, obo lolo we have a vebo. I dey here, I don open my bonnet, when I carry am come. Ija. You no go come, maybe e dey work. You say e dey work. E good say you believe say e dey work. I dey here o. You say e dey work now. Oh, abo kwa cheme. Abeg o, abeg, I no fit laugh. Lolo, are you Good evening, oh, Mama, good evening. My name na Lolo. But Mama Lolo, you no even dey accept say you do one, but na your friend na. You only say you do one. No, my dear, you just dey accept. Listen to me. Make you listen. I dey fear you. Na you dey pay my house rent. Wey I go deny for you? Madam, hold on. Wetin you come say make I deny for you for? Hold on. Madam wey climb up, Joy, Joy. You say make e agree. It's not by force to agree. Say e go swear. That's it. Make e swear o, make the thing finish for media. You no dey hear what before you dey come here. No, you know, dem like dey find my trouble. I no get the answer. Monica Toto, Monica prick. Wa no see any, awa gwan buta buta. Who be this? When I go find am, carry am come here. Ah. Go find am, carry am come. I dey here. Why you no? Which one you do? I dey fear you wey I go deny for you. Wetin be your name for them? Me I bring you up now. Sophie, tell me. I dey ask you. Wetin I wan fear you for? Na my house now I dey see am. Oye lele wo talk. You dey see am? Yes. Na my domot I dey. I no get reason to fear you. Na Monica una dey donate money for wey take dey chop. Na im make am. E go talk the one wey una wan hear and the one wey una no wan hear. You dey hear me so? Okay, I don say. You dey hear? Hello. So anybody wey come, May I tell una one thing? Sister, good evening. I don first tell una say, sorry, my sister, wait. I don first tell una where we dey for Holland. Na 3 hours drive away from each other. 3 hours. And I fit even count how many times I go her house. So, make una no whine una sef. Una know Monica, anytime you hold am for here, go run go here. If you hold am for here, go run go here. You get me? E shock am say I come this platform just now. E shock am. Coco, thank you for the gift. Asaboro. Abeg. Eh? I don talk my own. I no dey run for anybody. Okay. Na Obo matter carry us come here. Make she raise her, make she swear. Then if she say make I swear, let's go, I go swear am for her. Wait, wait, wait. I no dey run. They send the request if not. You hear me? I no dey run. Sister, oh, when I mess up, but no, lolota. Log one, but I, why? Yeah, oh, Tamila again, no. Lolo, good evening. Good evening. When me no way since Monica, Orie san boli we san no. Emi ebe no lu since we be no gula na na mi we jole ge ge be san ne. Me oni me lolo regwina. Madam, madam, abeg speak English. Abeg speak English. Abeg speak English o. Which kind matter be this one? Speak English, madam. She say whether me wey be friend. Which one be say wetin I don't know? Na Isha take one ask her something. Now I call. May I tell you wetin she talk? She say why me wey be friend. How you wan come tell no this wetin dey No, I go answer in a polite way, please. Nobody's your child. It's okay, may I tell you? Na Asaboro be that. If she ask me language, if she ask me question, wey I no like, I go still talk am. Wait, Lolo, wait. Una remember when me and Lolo quarrel? That time, na im Monica start to dey bring cassava, tomatoes, this thing. Na the thing wey make me and Lolo quarrel. When Monica dey do that, I come call am say, Lolo, why you let Asa wife dey do this? I hear say you be Asa. Now he come tell me say, abeg, na new model we dey. Now I come dey quarrel with her. Now he cause our quarrel. Not be anything, not dey wey make me and Lolo quarrel. You no understand? The question na you sef ask am say, wey be say Lolo dey, Lolo na Asa. E dey do, Monica dey do all those things. Why no quarrel with her? No be wetin you ask am? Yes, ma. I ask am because Ambrose na Asa, my for let am know say, see wetin we Asa dey for do. My sister, make I tell you, may I answer also. Monica, me come meet Monica say e don rotten, e don spoil. I no be your husband, I no be your sister. If husband wey put am for house dey enjoy the nonsense wey e dey do, who me be wey wan come change am? I wan comot am for husband house. No. The husband, you hear am for here just now. He say the husband like her, dem dey do threesome, dem dey rape, dem dey rape small small children, say they enjoy their self. My sister, I come meet them like that for how many years? How you say talk that one for life, this thing. You know they come. I just dey come. I greet everybody o. Una good evening o. Una wey just dey come, wey no, he agree. Obiaba, he agree here. I pray make blogger make dem carry am because I no record them. He agree say he do am. Na here. Lala, stop this. Okay, sister o, sister, another question wey I wan ask. Abeg, I dey come ask this question finish. Other question wey I wan ask, because as he come agree for live this thing, so which means the Ambrose for go home, go do every night wa abi? Oh, kwe mi na wa na we mudia ne madam. Okay, wait, me Asaboro talk. I greet all my mommies, so I just dey see all of una. Yvonne, Doctor Queen Rita, Mrs. Alaribe, I greet all of una. Idanu wa o. Na so dem call me say what? Dey this side, just in my dress. Come on me. Na so I take run come. As I reach here, I meet Atuari. When she talk wetin she talk. But the major thing, Mama B, I so much thank you for where you don reach now. No change o. No. One, you see this lesbian of a thing, eh? Apart from who no hustle, who come here come go school, na normal thing. If you carry oyibo for road, you go say carry your friend join body, wan add money join now. So we no be saints. Just say if person don marry, don dey born, you go leave bad thing. Oyibo fit come, say carry your friend come o. You wan put money join am, make you and your friend dey play o, touch breast, touch ass o. Na few of them wey pass Libya come go say le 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 o. They be Junior Akate. So that one no be nothing. And you don already admit that one right from ages. Mommy, the main thing wey we dey now, Benin say okada dey, owo pokpa ze okedi nana dey. Asaboro. So wetin Obo talk, she don admit one of the lesbianism for inside. Yeah. Right? Good. Obo still talk, But the major one wey we, the major one wey the whole universe wan really hear. You know why he agree that one? You know why Monica agree that one? Mommy, wait. Mommy, wait. No, mommy, wait. Mommy, wait. We no dey rush. All of us no fit like that carry head go one side. We no dey judge this thing on hate or bias, nothing. No, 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 no. Night wey she still take come here, maybe she no still hate everybody. She just need how to air herself, make the thing comot for ground because bi shekiri ni me ni asewa, imaki shekiri ni me ni atawa. So our own question, we no hate Atuari o. We put all saga aside. We put grudges aside because if not, this Obo 2030 go still come again, come talk the same thing. He talk am o. Obo Agwebo and the children are growing. They are growing and they are growing faster. You no hear when interview. Eh, mommy, if he care, if he no care, wetin he come do for you? If they tell you say Atuari go come here, where moi? Ọfọ afọ ere ole ye keke no ma keke ke anamio. But we no get problem with am now. The major thing wey dey ground be say, Tuari o, Amajala, did you by any means, whether you drink Bellis o, na mistake o, like